mới tiệt even if the sky falls I will still love you nè even if the sky falls I will still love you ប្រែថាម៉េចបាទប្រែថាទោះបីជាណាទោះបីជាមេឃរលំ fall ហ្នឹងមេឃវាបាក់មេឃវាធ្លាក់ទោះបីជាមេឃរលំភ្នំរលាយក៏ដោយ I still love you ក៏បងនៅតែស្រឡាញ់អូនដែរអូខេសូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនប្រិយមិត្តរៀននៅភាសាអង់គ្លេសបាទថ្ងៃនេះវិលមកជួបផ្សាយជាថ្មីហើយខ្ញុំយកវេយ្យាករណ៍ក្នុងភាសាអង់គ្លេសគឺរបៀបក្នុងការប្រើប្រាស់ពាក្យ even if and even though បាទដោយបងប្អូនឃើញស្រាប់ហើយ even if ឬក៏ even though យើងប្រែថាអ្វីបើទោះបីជាយ៉ាងណាក្តីណាយ៉ាងណាហើយចុចក៏ដែរណាបាទចឹង even if ទោះបីជាឬក៏អ្វីបើ even though ក៏ប្រែថាទោះជាយ៉ាងណាក្តីក៏ដែរណាអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនចង់ដឹងថាតើរបៀបក្នុងការប្រើប្រាស់ពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងមានអីខ្លះបងប្អូនមករៀនតែម្ដងដូចតទៅបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងការប្រើប្រាស់ even if ឬក៏ even though វាមាន function របស់វាគឺវាមាន3ចំណុចគឺមាន A B ហើយនិង C ណាបាទអញ្ចឹង function ទី1ដែលខ្ញុំយកមកបរៀនបងប្អូនគឺចំណុច A គឺការប្រើប្រាស់ចំណុច A ហ្នឹងគឺយើងប្រើ subordinate clause ហើយនិង main clause បងប្អូនធ្លាប់រៀនជាមួយនឹងខ្ញុំបាទពីមុនមកពាក្យព័ន្ធជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់វេយ្យាករណ៍បងប្អូនដឹងហើយពាក្យថា subordinate clause មានន័យថាអនុប្រយោគហើយ main clause មានន័យថាប្រធានប្រយោគបាទ main clause ហ្នឹងគឺមានន័យថាប្រយោគដែលជាប្រធានណាបងប្អូនអញ្ចឹង subordinate clause អត់អាចនៅតែឯងបានទេបើសិនជាគ្មាន main clause បាទអញ្ចឹងទម្រង់របស់វាណាបងប្អូនទម្រង់របស់វានៅក្នុង subordinate clause គឺ even if ឬក៏ even though plus present tense ណាបងប្អូនដល់ពេល main clause របស់វាគឺ future tense គឺយើងប្រើ future simple ហើយអត្ថន័យរបស់វាគឺបញ្ជាក់អំពី for the future action មានន័យថាសកម្មភាពដែលវានឹងកើតឡើងនៅក្នុងអនាគតកាលអាហ្នឹងគឺជាប្រភេទក្នុងការប្រើប្រាស់ even if ឬក៏ even though នៅពេលដែលខ្ញុំនិយាយមកដល់ចំណុចនេះបងប្អូនខ្លះគាត់អាចស្ដាប់ទៅរៀងភ័ន្តរៀងមិនសូវយល់ឥឡូវយើងមកមើលឧទាហរណ៍ទៅបងប្អូននឹងកាន់តែឆាប់យល់តែម្ដងបាទឧទាហរណ៍ថាម៉េច even if I am poor I won't sell sex even if I am poor I won't sell sex បងប្អូនឃើញពាក្យ even if ទេបាទបន្ទាប់ពី even if មកគឺយើងផ្លាស់ present tense ណាឃើញ I am poor ហ្នឹងគឺឲ្យឈ្មោះថា present tense ហើយ I want sell sex I want sell sex នេះគឺជាប្រភេទនៃ future ណា future tense អញ្ចឹង even if ឬក៏ even though ខ្ញុំបញ្ជាក់ខាងដើមហើយយើងប្រែថាអ្វីបើទោះបីជាយ៉ាងណាក្តីឬក៏ដែរអញ្ចឹងខ្ញុំប្រែមក even if ទោះបីជាណាទោះបីជា I am poor ណា I am poor ទោះបីជាខ្ញុំក្រក៏ដោយទោះបីជាខ្ញុំក្រយ៉ាងណាក្តីឃើញទេបងប្អូន I want sell sex ក៏ខ្ញុំអត់លក់ខ្លួនដែរ I want sell sex ក៏ខ្ញុំអត់លក់ខ្លួនដែរអញ្ចឹង I want នេះក៏ឲ្យឈ្មោះថា future tense វាស្ថិតនៅក្នុង main clause ណាអញ្ចឹង even if I am poor I want sell sex ខ្ញុំទោះបីជាក្រយ៉ាងណាក្តីក៏មិនលក់ខ្លួនដែរសុខចិត្តប្រកបរបរដោយសុចរិតរស់ស៊ីដោយសុចរិតជាកូនចៅគេដោយសុចរិតចឹងណាបងប្អូនបាទមួយទៀតណាបាទ even if I am jailed I will never betray my ideal even if I am jailed I will never betray my ideal ប្រែថាទោះបីជាខ្ញុំជាប់គុក I am jailed I am jailed ទោះបីជាគេដាក់គុកខ្ញុំណាបងប្អូនចឹងអានេះគឺជាប្រយោគនៃ present tense ណា present passive voice ណាបងប្អូនទោះបីជាខ្ញុំត្រូវបានគេដាក់គុកឬក៏ទោះបីជាខ្ញុំជាប់គុកក្តី I will never betray my ideal ខ្ញុំនឹងមិនក្បត់ betray ខ្ញុំនឹងមិនក្បត់ my ideal ហ្នឹងគឺឧត្តមគតិចឹងទោះបីជាខ្ញុំជាប់គុកក្តីក៏ខ្ញុំមិនក្បត់នៅឧត្តមគតិខ្លួនឯងដែរចឹងបងប្អូនឃើញពាក្យ even if ហ៎បងប្អូនបន្ទាប់ពី even if មក I am jailed នេះគឺប្រយោគ present tense ហើយ I will never betray my ideal
គឺ future tense បាទអត្ថន័យរបស់វាគឺបង្ហាញពី future action មានន័យថាទោះបីខ្ញុំជាប់គុកក្តីក៏ខ្ញុំអត់ក្បត់ឧត្តមគតិខ្លួនឯងដែរឥឡូវនេះគឺគាត់អត់ទាន់ជាប់គុកទេតោះណាបងប្អូនបាទមួយទៀត even if the sky falls I will still love you ណា even if the sky falls I will still love you ប្រែថាម៉េចបាទប្រែថាទោះបីជាណាទោះបីជាមេឃរលំ fall ហ្នឹងមេឃវាបាក់មេឃវាធ្លាក់ទោះបីជាមេឃរលំភ្នំរលាយក៏ដោយ I still love you ក៏បងនៅតែស្រឡាញ់អូនដែរតោះណាបងប្អូនបាទអូខេមួយទៀត even if I meet my end I will die an honorary death even if I meet my end I will die an honorary death មានន័យថាម៉េចទោះបីជាខ្ញុំមានជីវិតចុងក្រោយឬក៏ទោះបីជាខ្ញុំស្លាប់ណែ I meet my end មិនមានន័យទោះបីខ្ញុំជួបនៅការបញ្ចប់របស់ខ្ញុំហើយយើងអាចប្រែថាទោះបីជាជីវិតខ្ញុំដល់ឬក៏យើងនិយាយថាទោះបីជាខ្ញុំស្លាប់ក៏ដោយ I will die an honorary death ខ្ញុំសុខចិត្តស្លាប់ដោយកិត្តិយស honorary ហ្នឹងគឺដែលមានកិត្តិយសណាមានន័យថាទោះបីគាត់ស្លាប់ក៏ដោយក៏គាត់សុខចិត្តស្លាប់ដោយមានកិត្តិយសដែរបាទមួយទៀត even if your father comes he won't be able to have you even if your father comes he won't be able to have you មានន័យថាទោះបីជាឪពុករបស់អ្នកឯងមកដល់ណាhe won't be able to have you គាត់នឹងមិនអាចជួយអីអ្នកឯងបានទេអញ្ចឹង even if យើងដាក់ even though ក៏បានដែរណាបងប្អូនបាទអញ្ចឹង even if នេះរហូតដល់ your father comes ហ្នឹងក៏ឲ្យឈ្មោះថា subordinate to clause ហើយ even he won't be able to have you ហ្នឹងក៏ឲ្យឈ្មោះថា main clause បាទឧទាហរណ៍ទៀតណាបងប្អូនឧទាហរណ៍តទៀត even if you have no money I will invite you to my wedding even if you have no money I will invite you to my wedding ទោះបីជាអ្នកឯងគ្មានលុយ even if you have no money ទោះបីជាអ្នកឯងគ្មានលុយ I will invite you to my wedding ខ្ញុំនឹងអញ្ជើញអ្នកឯងឲ្យចូលរួមកម្មវិធីអាពាហ៍ពិពាហ៍របស់ខ្ញុំអូខេមកមួយទៀតគឺ even though ម្ដងណាបងប្អូន even though និង even if ដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ខាងដើមអញ្ចឹងយើងប្រែថាទោះបីជាអ្វីបើយ៉ាងណាក្តីណាបាទទោះបីជា he recovers from his illness ទោះបីជាគាត់នឹងជាសះស្បើយ recovers បងប្អូនទោះបីជាគាត់ជាសះស្បើយពីជំងឺនឹងក៏ដោយ I will not be able to walk again បាទeven though he recovers from his illness he will not be able to walk again មានន័យថាម៉េចទោះបីជាគាត់បានជាសះស្បើយពីជំងឺក៏ដោយក៏គាត់នៅតែមិនអាចដើរឡើងវិញបានទេនៅអត្តតបឡើយណាបាទអូខេបាទអូខេអញ្ចឹងមកដល់ការប្រើប្រាស់ even if ឬក៏ even though នៅក្នុងចំណុចអក្សរ B គឺអាខាងដើមមិញគឺតកតងជាមួយនឹងប្រយោគ present tense ហើយ main clause future tense ណាបងប្អូនដល់ពេលចំណុចអក្សរ B នេះគឺខាងដើមមានន័យថាប្រយោគដែលជាអនុប្រយោគហ្នឹងក៏ជា present tense ហើយ main clause ក៏ជា present tense ដែរអញ្ចឹងអត្ថន័យរបស់វាស្មើនឹងពាក្យ for the present action ណា for the present action ឬក៏ present tense គឺសកម្មភាពរបស់វាជាបច្ចុប្បន្នកាលអាខាងដើមមិញគឺអនុប្រយោគជា present tense ហើយ main clause គឺជា future tense គឺសំដៅទៅលើសកម្មភាពដែលវានឹងកើតឡើងក្នុងអនាគតកាលតែដោយឡែកចំពោះចំណុចអក្សរ B នេះគឺខាងដើមហៅថា subordinate clause គឺមានន័យថាខាងអនុប្រយោគរបស់វាជា present tense ហើយ main clause គឺជា present tense ដែរបាទឧទាហរណ៍ណាឧទាហរណ៍ថា even if he is late he is never hurried even if he is late he is never hurried មានន័យថាម៉េចបាទទោះបីជាគាត់នឹងមកយឺតក៏ដោយ he is never hurried ក៏គាត់មិនដែលធ្វើឲ្យខ្លួនឯងនឹងមកបានមុនទេមានន័យថា
quạt nó mà đại thôi luôn ấy nó phải nhà ban mau môn kê đây đang luôn ấy mau dứt nó ta miền chết ta na mau dứt ở đại đó bạn ở mấy tiệt even though we live far from each other we always keep in touch even though we live far from each other we always keep in touch miền này ta mấy miền này ta tua bay chỉ này even though tua bay chỉ dương nó ruột nơi ngay bị kia mà địch cái đấy á có dương tay miền tầm nẹt tầm nong chụp môi kia đây we always keep in touch cứ miền này ta dương nó tầm miền tầm nẹt tầm nong chụp môi kia đây bạn tiếp even though they love each other beyond measure they are unable to get married even though they love each other beyond measures they are unable to get married miền này ta mấy bông bốn miền này ta tua bay chia bụ kê sờ lạnh này chọn ngóp other beyond measure miền này ta khu ha sờ lạnh này lơ pika vua stung á bông bốn chân miền này ta tua bay chỉ quát nó sờ lạnh này chọn ngóp rồi có sờ lạnh này khăng và phân na cái đấy á they are unable to get married bụ kê nó còn ai được cả cho buổi này bàn này là vô ta ở bụng mà đây khác quạt bạc can khai nam quạt bạc can miền rực cò chứ quạt đã ai ở rịp ca cho mỗi kia bàn đây bạn ok bạn lấy một đo chùm nói ở so si trong còi nè bằng bốn chùm nói ở so si trong còi cứ ca pra even if rồi có even though chẳng even if rồi có even though nó cứ nó không subordinate clause cứ pra cho mỗi nâng past tense hay main clause pra cho mỗi nâng past tense rồi kia chẳng scam phiệp bảo viết cứ chừng before the past action scam phiệp đấy bạn cả lái không à tây cả bạn ưu tiên hoa ta mấy ưu ta even if he tried hard he was not successful even if he tried hard he was not successful miền này tha tuột bay chỉ quạt nó bằng prai và phần nào cái đấy he was not successful có quạt nó tại áp chụp chạy đấy quạt cho vậy tha quạt prang có bàn tay quạt xoay rọc vị thi nằm bay từ tu bàn phiệp chụp chạy á quạt prang từ slu miền màu xoay rọc cái lúc cái lệ ấy nằm bay ở chụp chạy á bằng bốn bạn chẳng bằng bốn mơ chùm nói ca pra even if chùm nói ở xì này cứ miền này tha khang đám có chia subordinate clause để chia thân ở trong past tense hay main clause có past tense này he was not successful đấy cứ chia past tense hay tried hard đấy cứ past tense cái này chẳng cam phải phiệp bảo viết cứ như vậy phí cam phiệp tại ban cả lăng nóng ở đất cả bạn tiếp even though he was badly beaten he did not tell the truth even though he was badly beaten he did not tell the truth miền này tha mấy bằng bốn miền này tha tuột bay chỉ quạt nó trâu bàn cái vi phật bập dạng khăng dạng cọ cây phật dạng nào cái đấy á he did not tell the truth có quạt ở xa phiệp cặp bứt đấy quạt ở prap cặp bứt đấy cái đạn từ rôn cam cái vây cái phơi từ rôn cam khăng bắn áp quạt prap cặp bứt đấy bạn mới tiếp even if he suffered a defeat he was not disgraced even if he suffered a defeat he was not disgraced miền này tha mấy bằng bốn miền này tha tôi bây chỉ quật rong năng phiệp para chay và phần nào đấy he was not disgraced có quật ở miền aram thái yên mà ở miền ta phiệp ở mai sọ mỏng quật miền ấy trời yên mà para chay cả làng cướp môn năng nè na đại ban châu chay cứ para chay từng óc này và tụi nó ban châu chay cả bạn to tiếp bạn even though he was well trained he was lost the fight even though he was well trained he lost the fight miền này tha tôi bây chỉ quật nó cái bóng vật hạt á tôi bây cái train nó lọ và phần na khăng và phần na đó he lost the fight nó ta bắt đá chành cái là đại bạn ok tiếp even though he made a big loss his business didn't go bankrupt even though he made a big loss
his business didn't go bankrupt មានន័យថាម៉េចទោះបីជាគាត់នឹងបាត់បង់គាត់បាត់បង់ដ៏ធំគាត់បាត់បង់អ្វីគ្រប់យ៉ាងគាត់បាត់បង់ស្អីដ៏ធំក៏ដោយណា his business មានន័យថាអាជីវកម្មរបស់គាត់ហ្នឹង didn't go bankrupt អាជីវកម្មរបស់គាត់ហ្នឹងអត់ខ្សែធនទេទោះបីគាត់បាត់បង់ធំបាត់បង់មនុស្សជាទីស្រឡាញ់ខ្លាំងប៉ុណ្ណាក៏អាជីវកម្មរបស់គាត់នៅតែដើរដែរបាទមួយទៀត even if I ran into trouble he never left me behind even if I ran into trouble he never left me behind មានន័យថាម៉េចទោះបីខ្ញុំនឹងជួបប្រទះនឹងឧបសគ្គទោះបីខ្ញុំមានបញ្ហាមិនក្តីក៏គាត់នឹងអត់ដែលរត់ចោលខ្ញុំដែរ he never left me behind មានន័យថាគាត់អត់ទុកខ្ញុំចោលគាត់នៅពីព្រោះមិត្តភ័ក្តិខ្លះរាប់អានយើងនៅពេលដែលយើងមានណាពេលដែលយើងមានប្រយោជន៍នៅពេលដែលយើងអស់ប្រយោជន៍គេទុកយើងចោលទៅតែអ្នកខ្លះអត់ឲ្យគាត់រាប់ដោយសត្វចិត្តពិតប្រាកដបាទអូខេអញ្ចឹងវីដេអូនេះមានប្រមាណប៉ុណ្្នឹងហើយសង្ឃឹមថាបងប្អូនយកទៅសិក្សាហើយព្យាយាមកត់ហើយបង្កើតទៅជាប្រយោគបងប្អូននឹងចេះអំពីវីដេអូឃ្លីបនឹងបាទអូខេបាយបាយជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀតបាយបាយបាទ